Aku membeli ponsel bekas karena harganya murah. Kata penjual, hanya dipakai sebentar lalu pemiliknya meninggal. Malam pertama, ponsel itu menyala sendiri. Ada satu video lama yang belum pernah aku buka. Di dalam video itu, aku terlihat sedang tidur di kamarku sendiri. Posisi wajahku sama, lampu kamar sama, bahkan jam dindingnya menunjukkan waktu yang sama seperti sekarang. Tiba-tiba, di dalam video, mataku terbuka lebih dulu. Bukan aku yang merekam, tapi sesuatu yang berdiri di samping tempat tidurku. Aku menjatuhkan ponsel itu, dan saat kuambil kembali, videonya berubah jadi rekaman baru. Judulnya hanya satu kata, berikutnya. Kalau kamu suka cerita horor seperti ini, bantu channel ini gabung ke 10.000 subscriber. Dukungan Saweria ada di profil, karena setelah ini, kameranya mungkin menghadap ke kamu.